Brigada Local News. Talwas nga na-rescue ang tulong ng mga pamilya sa barangay Bunakan, San Julian, Eastern Samar. Muman ang maabot hinbaha anira balay nga nakada haligi diton sa log tungod diton makusog nga oran. Dagmit naman naging bakwit ang mga pamilya evacuation center. Palayon na ginihimo ang monitoring ha lugar agod dayon marespondihan adto na angay rescue tungod hini nga pagbabaha. Mababaruan niya tikang yan nga simana pero mga bungto iton Eastern Samar ang nakaabat hin mga pagbaha tungod iton epektuhan shoreline. Iging turnover na gihapon itong DOH Visayas Center for Health Development ang pinakasyahan nga river ambulance sa bukti iton Maslog, probinsya iton Eastern Samar. Kaupod gihapon din iton gin turnover nga mga wheelchairs, canes sa tungkod, crutches, gan iba pa nga mga assistive devices kaupod na ang pira nga senior citizens kits. Pano itong river ambulance nga mabaton ang maiya nga ayit iton 4 ka oras nga biyahe ti nga Maslog ti pakadto habong iton Dolores ngan kadungan o kon kadungan nga usa kada oras para hiton pinakarani nga referral center. Klaro naman han PALO Municipal Police Station nga diri daw konektado hagang rape ang pagkamatay han 12 anyos nga Daragita ha Kalanipawan, Tacloban City. Subay attending physician nga ang kausa daw han pagkamatay han biktima in pinaagi han gintatawag nga hypovolemic shock, secondary to severe dehydration and noted food poisoning as a possible contributing factor. Ginhimo ang opisyal nga pahayag ang kapulisan, mahuman nga magpahayagin pagkabarakaan pera nga mga kag-anak na pag-isumpay iton ginaaligar daw gang rape. Manunumduman nga saan nga naipatik nga ang biktima kaupo dito niya kasangkayan in na birthday daw didahan Enero 3 habalay hanusa nga alias Mark dito ini ha barangay Cavite East ha PALO Leyte. Nananawagan din itong Business Permit Licensing Division ng BPLD ang mga taxpayers nga buhaton ang tag sa responsibilidad hin mas temprano nga diri na maghulat nga dumamo pa itong mga tawo nga magre-renew para itong 2025 Mayor's Business Permits. Sa mga opisina nga bugiot na itong pirang nga satellite offices tungod ang mga business owners gan taxpayers nga nagpo-proseso iran renewals gan payment ha professional tax receipt sidulang gan pirang nga miscellaneous fees gan charges. Nagpahinumdum gihapon itong buhatan nga tilikangan January 13 nga 17 igi-extend na itong operating hours sa tulong nga satellite offices nga da alas 6 itong kulop agud makaakomodar hindamo pa nga mga kliyente.